Bonjour, Nicolas Desjardins, Neuroperformance. Aujourd'hui, je voulais parler de deux choses. Le serrement de dents et le bruxisme. On va les dissocier tout de suite. Le serrement de dents, c'est du stress. Toujours une contraction constante. Le bruxisme, c'est les gens qui gringent des dents. Ça arrive plus souvent, habituellement, à la nuit. Où il y a plus d'anxiété qui reste dans le corps, qui veut ressortir. C'est quoi l'anxiété? L'anxiété, c'est une peur non rationalisée. C'est-à-dire que quand on ferme les lumières le soir, nos petites angoisses ressortent. On est seul avec nous-mêmes et des fois, c'est des petites choses qu'on vit dans notre passé, dans notre présent, qu'on n'a pas réussi à parler, s'exprimer, qui restent en dedans de nous. Fait que ça nous ronge de l'intérieur et c'est pour ça qu'on ronge aussi notre bouche. Des petits trucs pour éviter de serrer les dents, pour les stresser, parce que c'est un petit peu plus rare pour les bruxeurs dans le jour. C'est des petits points de couleur comme ça. Vous en collez environ 5 dans des endroits différents dans votre quotidien au niveau des yeux. Ça peut être un sur votre téléphone, un sur votre écran d'ordinateur, un dans le front de votre collègue de travail. Quand vous voyez le petit bonhomme sourire, vous posez la question suivante. Est-ce que mes dents se touchent? Si vos dents ont le moindre contact, ça veut dire qu'il y a une contraction musculaire. Les dents ne devraient jamais se toucher. Donc, qu'est-ce que vous allez faire? Vous allez mettre la langue dans votre palais, en arrière des palettes, hein? Comme ça. Ça fait comme un pilier qui empêche la bouche de fermer. Si on a toujours les dents serrées, ça va causer des dommages au niveau de l'articulation temporomandibulaire. Et en plus, on peut déchausser les dents. Avec les fameuses graisses de gencives et compagnie, là. C'est cela. Vous pouvez imaginer un poteau planté dans la terre. Si vous frappez en haut du poteau, bien, la terre tranquillement va s'en aller. C'est un bon petit truc de vous sauver du dentiste en même temps. Petit collant, coûte pas cher, bon petit truc et sauvez vos dents. Merci.